главных новостях Украины и мира узнаете в подробностях. В студии Екатерина Лысенко. Здравствуйте. И сегодня в выпуске. В первом чтении Верховная Рада приступила к реформированию нацбезопасности и собственной структуры, что приняли. День рождения децентрализации, что получили регионы за 4 года и в каком направлении реформу продолжать будут. Если немного, то можно. Минздрав предлагает частично легализировать наркотики. Зачем? Хочешь изменений? Начни с себя. Депутаты сегодня сделали первый шаг к реформированию Верховной Рады. По крайней мере, положили начало, приняли документ в первом чтении. Какие изменения ждут парламент и за что еще успели проголосовать нардепы, об этом в нашем материале. В первом чтении, но все же нардепы сегодня старались нажимать на кнопки и дали старт сразу нескольким законопроектам, часть которых пылилась в Раде несколько лет. Реформа самого парламента. Ее под куполом обещали ЕС еще на старте нового созыва, и вот наконец-то решились что-то изменить. Правда, не сейчас, а в будущем. И первым делом распределение комитетов по принципу Д'Ондта. Это происходит в последовательности и в черговості, когда от большей до меньшей фракции визначають і вибирають голів комітетів в залежності від величини фракції, але в повній послідовності. Цей метод використовується в багатьох європейських країнах. Буде чесний розподіл, чесна формула. Кількість мандатів, які отримає та або інша фракція, за конкретною формулою, яка визначена в цьому законі, будуть розподілені посади. Це є повернення справедливості, коли чітко, в залежності від того, скільки голосів набрала та чи інша фракція, ми отримаємо право сформувати повноцінний парламент, в якому і більшість, і опозиція будуть виконувати свої функції. Новый принцип распределения за основу утвердили, пообещав подкорректировать документ ко второму чтению. Также будут менять и следующий законопроект о количестве комитетов в Раде. Их хотят сократить. Появилась велика кількість дискусій з приводу того, а які саме комітети мають бути в наступному скликанні, щоб було не більше 20. В наступному скликанні має не просто залишитися комітет євроінтеграції, а ми зобов'язані в контексті угоди про асоціацію значно посилити функції цього комітету і зробити це вже зараз. Дуже важливо правильно зберегти гендерний принцип в формуванні комітетів. Це непристойно, що в нас в бюджетному комітеті немає жодної жінки-депутата. Які комітети оставити, які обирати, депутати будуть рішати, готові документ ко второму читанню. Що пропонує ця реформа? Вона пропонує наступного скликання, коли буде формуватися уряд, коли будуть формуватися міністерства. Під ці міністерства будуть формуватися комітети з тими ж самими функціями. Наведу для розуміння приклад. У нас є, от є Міністерство фінансів. Міністерство фінансів займається всім і видатками, і доходами. Але у нас на сьогоднішній день є окремо комітет з питань бюджету, членом якого я є. Окремо є комітет з податкової політики, який очолює пані Южанінова, і окремо є комітет з фінансової банківської діяльності. Ну, смисл. Цей законопроект був розроблений без нашого відома. А саме головне, що він не враховує сьогоднішніх реалій, які склалися в парламенті, коли опозиційний блок, єдина опозиційна фракція з самого початку, яка була в парламенті, вона позбавлена представництва в керівництві жодного комітету. І ось вони декорувались, що їм вже європейці сказали змінюйтесь, але цинізм в тому, що вони хочуть змінюватись тільки в наступному парламенті. Пока нардепы в зале, коалиция предложила проголосовать постановление, которым призывает мир не содействовать строительству России Северного потока 2. Мы звертаемся до Европы, не лезьте головой в газовый зашморг России. Для России газ – это шантаж со зброєю, это не предмет торговли. Тому ще раз я звертаюся до всіх підтримати дану постанову. Ну а далі один з неотложних законопроєктів авторства президента о нацбезопасності. З його прийняттям запроваджується регулювання діяльності органів сектору безпеки і оборони згідно з нормами і стандартами Європейського Союзу та НАТО. Використання їх кращих практик. Насамперед йдеться про систему управління та керівництва Збройними силами, іншими органами сектору безпеки і оборони, що підвищують їх здатність протистояти сучасним загрозам.
Этот документ готовили вместе с экспертами НАТО, ЕС и США. В первом чтении зал его поддержал, однако ко второму практически все фракции подготовили список требований. В первую очередь, это парламентский контроль над службой безопасности Украины. Друге, це є посилення громадського контролю. Громадський контроль може бути обмежений тільки законом про державну таємницю і більше нічим. Значно розширити треба межі закону, тому що Конституція передбачає, крім власне військової безпеки, це екологічна безпека, енергетична безпека, продовольча безпека і цілий ряд інших безпекових вимірів, які загалом становлять питання національної безпеки країни. І все це треба врегулювати до другого читання. Я сподіваюся, що цей закон буде якнайшвидше прийнятий. Взагалі дивує, що на четвертому році агресії розглядається це вкрай важливе питання. Треба значно раніше робити. Це показує нездатність нинішньої влади прогнозувати, діяти на випередження. Є ще одна деталь. Це те, що пов'язано з прозорістю, підконтрольністю, підзвітністю всіх силових структур. Щоб був цивільний міністр оборони і його заступники, щоб під цивільним контролем, щоб захистити від корупції і від зловживань, було і Міністерство оборони, і Служба безпеки України, і інші силові структури. Закон виписаний так, щоб, по суті, парламентський цивільний контроль відсутній. В цьому законопроєкті не передбачений комплексний, всеохоплюючий розвиток військово-промислового комплексу. Жовті кнопки нажала, тобто воздержалась, Самопоміч не підтримав документ «Опозиційний блок». Законопроект, який ви пропонуєте, базований на принципах авторитаризму. Це не поєднання системи. Цивільний парламентський контроль – це не декларації в законі. Цивільний парламентський контроль – це прозорий оборонний бюджет, з якої сьогодні став для більшості чи для багатьох з вас комерцією. Все це початок передвиборчої кампанії, тому влада намагається змінити порядок денний у суспільства. Треба людям розповісти, що найголовніше питання зараз – це прийняття закону про національну безпеку, а не, наприклад, зменшення цін на продукти харчування і одежу. Треба говорити про те, що зараз найважливіші питання всі зосереджені навколо реформи Ради, які насправді не буде в цьому складі Ради, а не займатися тим, щоб зменшувати зовнішній борг. Тому порядок денний Ради має бути спрямований на те, щоб зменшувати тарифи, для того, щоб розв'язувати проблеми накопичених боргів. Коли всі закони прийняті сьогодні в першому читанні, утвердять окончательно, большой вопрос, як правило, коректують документи нардепи не один місяць. Екатерина Лисенко, Єлена Зоріна, Владимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробності телеканал. До чего не дошли сегодня в парламенте, так это до вопроса об увольнении Ульяны Супрун. Напомню, во вторник профильный комитет принял постановление. Первым пунктом признал работу его министра здравоохранения неудовлетворительной, а вторым поддержал обращение к Кабмину с требованием уволить Супрун. Теперь за это постановление должны проголосовать в сессионном зале и тем самым рекомендовать правительству принять кадровое решение. Сами нардепы уволить Супрун не могут, поскольку ее не назначали. Это компетенция Кабмина. Более того, она уже более полутора лет занимает пост в ранге исполняющей обязанности министра. Впрочем, сегодня в Раде говорили не только об ответственности чиновницы, но и о коалиции, которая голосовала за медицинскую реформу. Питання Супрун взагалі – це така штучна штука для того, щоб відволікти увагу від ефективності влади в цілому. Хто приймав медичну так звану реформу? Супрун? Ну, звичайно, що ні. Її приймала тут певна кількість депутатів, які, до речі, зараз там і поплюжать цю саму Супрун. Да? І вони мусять нести політичну відповідальність, яку влада вся загалом, за те, що відбувається в медичній сфері. Те, що відбувається в медичній сфері – це геноцид українського народу. Тому треба, перше, скасувати цю так звану реформу. Друге, це треба відправити цю владу в відставку і розробити новий пакет реформи. Нагадаю, що за минулий рік у нас зменшення народжуваності у порівнянні з збільшенням смертності, значить, загалом це складає майже 200 тисяч людей на рік. Але це людське життя, тому ми, напевно, кудись не туди рухаємось, да? І треба щось змінювати загалом, а не грати політично, штучно, зараз заробляти якісь рейтинги на відставці однієї особи. Реформе децентрализации 4 года. В связи с этим в Виннице собрались первые лица государства, руководство областей и объединенных территориальных громад. На расширенном заседании правительства подводили промежуточные итоги децентрализации и решали, как будут развиваться регионы дальше. Продолжит Павлина Василенко.
Расширенное заседание проходило в одном из отелей Винницы, городе близком и президенту, и премьеру. Петр Порошенко открыл встречу стихами Григория Сковороды. Всяк тримає свій ум, голова. Якби хтось взявся написати вірш про децентралізацію, міг би для початку позичити ці рядки у Григория Сковороди. Президент вспоминает, 4 года назад идею передать полномочия из центра на места воспринимали скептически. Главная цель реформы – дать регионам возможность самим распоряжаться деньгами. И это, по его словам, удалось. Но чтобы децентрализация заработала на полную, нужно еще внести изменения в Конституцию, прописав права и обязанности центральной власти и местной. В чем был сенс децентрализации? Не треба ехать и питати до Киева. Треба спитати своих міських голів, своїх місцевих депутатів, 51%, різке зростання місцевих бюджетів. Уже створено 665 самодостатніх об'єднаних громад. Впевнений в тому, що це міцна основа самоврядування, в першу чергу на селі. Доходи місцевих бюджетів мають бути передбаченими та стабільними. Для того, щоб розраховувати на декілька років вперед. На реалізацію масштабних проєктів, які ти за один рік не побудуєш. Кожна відремонтована лікарня, кожний збудований дитячий садок, кожен прокладений автошлях є вкладом в розвиток країни, елементом забезпечення загальнонаціональних інтересів і кроком до покращення іміджу на міжнародній арені. Объединиться в итоге нужно будет всем. Верховная Рада приняла закон, который упростит присоединение сел и поселков к городам. Преимущества объединения на местах очевидны, говорит премьер-министр. По сравнению с 2014 годом, наполняемость местных бюджетов выросла в 4 раза, до 230 миллиардов гривен. К тому же буквально сегодня Кабмин передал очередным 27 ОТГ более 22 тысяч гектаров сельхозземель. Новой первоочередной задачей реформы, по мнению главы правительства, должно стать среднесрочное планирование не только на центральном, но и на местном уровнях. Тільки в 2018 році додатково до тих ресурсів, які вже мають місцеві громади, ми направляємо, увага, 38 мільярдів на регіональний розвиток, на дороги, на розвиток соціально-економічних територій. Це колосальні ресурси, які ми можемо з вами об'єднати, але мета у нас має бути з вами спільна. І такі пріоритети ми сьогодні маємо з вами визначити. Головний пріоритет номер один, який я бачу на майбутнє, це розвиток національної економіки. Щоб ми побудували єдину систему. Не може так бути, що в якомусь селі хтось щось робить окремо, в районі окремо, в області окремо, а в державі окремо. Це абсолютно неприйнятний підхід, тому ми маємо отримати з вами спільну стратегію розвитку держави. Международные эксперты, которые присутствовали на совещании, назвали реформу децентрализации самым большим достижением страны со времен обретения независимости. Наш путь в Германии был намного легче. А для того, чтобы провести реформы в такой огромной стране, как Украина, вам нужна сила, твердость и убеждение. Европейские партнеры поддержали Украину в реформировании и готовы делать это в будущем. Свои планы и достижения после официальной части обсудили руководители громад и областей. Децентрализация прошла пока не везде. Хотя за это время многие регионы и ОТГ получили больше денег и могут их потратить на свои нужды. Впрочем, реформе по-прежнему мешает пресловутая бюрократия. На сьогодні фінансова підтримка економічного розвитку громад за кошти державного бюджету регіонального розвитку здійснюється, на жаль, централізовано. Їх фактично фінансування відбувається в кращому випадку з середини бюджетного року. Тому значна частина проєктів спрямована на вирішення поточних проблем, а не стратегічних питань, які ми хочемо зробити. Расширенное правительственное заседание продлилось до самого вечера. По его итогам подготовят программу развития Украины на ближайшие несколько лет. Юлия Жешко, Павлина Василенко, Богдан Савруцкий. Подробности, телеканал Интер.
На этом же заседании президент отметил, что в лидерах децентрализации Харьковская область. С 2014 года ее бюджет увеличился в несколько раз. Это позволяет строить новые инфраструктурные объекты, отметила глава Харьковской облгосадминистрации Юлия Светличная. И добавила, что децентрализация является самой успешной реформой за последнее время. 4 роки тому держава не тільки пообіцяла передати повноваження і кошти на місця, держава передала їх, і держава виконала свою обіцянку. І сьогодні ця реформа є однією з найуспішніших, яку виконує уряд, і яку повністю підтримує президент України, а головніше – повністю підтримують громади і люди на місцях. В частности, в регионе активно строятся новые школы, детсады и современные спортивные комплексы. Кроме того, в Харькове выделили деньги на восстановление филармонии, возведение которой ждали более 10 лет. Собираются начать строительство онкоцентра, достраивают метрополитен и центры админуслуг. Одним из главных направлений для руководства региона является сфера образования. Завдяки децентрализации. Порівняно із 2014 роком, зведений бюджет області збільшено майже в 2,5 рази. На сьогодні він складає 32 мільярди гривень. Це вже дозволило нам вкласти у розвиток багатьох ключових сфер. Харківська область збільшила фінансування освіти із місцевих бюджетів майже утричі з 2 до 6 мільярдів гривень. За останні 3 роки відкрито 37 дитячих садочків. Тільки 18 з них було відкрито минулого року. І нарешті, на рівні вищої освіти створено Харківський університетський консорціум, який об'єднав провідні університети Харківщини. Взрыв возле телеканала «Эспрессо» в прошлом году был покушением на нардепа Игоря Мосийчука. Об этом заявили в СБУ и прокуратуре Киева. По их данным, организаторы взрыва – представители Главного управления Генштаба России. Правоохранителям удалось задержать одного подозреваемого, Михаила Мятных. Двух его сообщников пока разыскивают. Всех троих обвиняют в терроризме. Это нарушение громадской безопасности. Це залякування людей, розв'язування воєнних дій і таке інше. Мета була такою. Поки що ми бачимо таку мету. Коли будуть затримані інші учасники цього злочину, вони будуть допитані, вони будуть відпрацьовані нами, і ми будемо розуміти, можливо, були ще інші якісь мети. З урахуванням тої інформації, яка отримана в процесі розкриття цього злочину, іменно Мосійчук був їм потрібен. 10 обстрелов с начала суток. Пасхального перемирия на Донбассе как не было, так и нет. Боевики открывали огонь в районе Троицкого и Новозвановки на Луганском направлении. А в Донецкой области били по позициям возле Водяного и Авдеевки. Неспокойно и под Мариуполем. Там побывал наш военкор Игорь Левинок. Приморское направление фронта. С разных сторон периодически раздаются мощные взрывы. Участок фронта Павлополь-Широкино снова оказался под огнем артиллерии. Морпехи говорят, обстрел начался 2 часа назад и не прекращается. До сих пор мы слышим канонаду. Бойцы говорят, это работают дальнобойные орудия. Ну, по крайней мере, слышим, что с 3 направлений они работают. Работает дальняя артиллерия. Ну, 152-миллиметровка. Минометы на такие дистанции они не работают. Ночь на этой позиции прошла тоже неспокойно. До восхода солнца летели вражеские мины, и стрельба не утихала. Украинские морпехи говорят, это уже не перемирие, а активные боевые действия. Ну, зараз йде достатньо активна фаза зі сторони противника. Ось він веде обстріли, я ж кажу, зі стрілецької зброї і з важкого озброєння теж. Там міномети 82-го калібру, 120-ті теж. Довольно часто їх застосовують і продовжують провокувати нас теж на відповідь. Ребята вгрызлись в землю, окопались, но на днях по этим укреплениям оккупанты открыли огонь из БМП. Ранение получил один боец. Близько 5 години ранку вони виїхали на 2 машинах, ну, как говорится, чтобы покошмарить наши передовые позиции. И офизичним снарядом попал в відку и поранив нашего бійця. Донимают морпехов еще и вражеские снайперы. Время от времени только и слышно одиночные выстрелы. Поэтому на весеннем солнышке ребята не греются. От укрытия к укрытию передвигаются быстро. Стоит дзот,
бьют, ну, систематически уже по ходу пристрелено, то есть именно бьют в балку. Весна вступает в свои права, но она для военных не в радость. Деревья зеленеют, а на передовой это всегда дополнительные хлопоты. Конечно, начнется вот этот вот период ползания, маскировки, лазания. Игорь Левинок, Вадим Ревун, Анатолий Воробей с Приазовья. Подробности телеканал Интер. Трое военных ранены в результате взрыва на полигоне 17-й танковой бригады в Кривом Роге. ЧП произошло сегодня около 9 часов утра. Солдаты как раз готовились к учениям. Все подробности выясняла Елена Миндалюк. Несчастный случай произошел на полигоне 17-й танковой бригады Вооруженных сил Украины на Макулане. Это всего в нескольких километрах от жилых домов. Местные жители говорят, слышали мощный взрыв. Сильно рвануло. Обычно, когда у нас стрельбы идут, то не так сильно, а это просто не запланировано, как говорится. Уже через час после взрыва пострадавших военных привезли во вторую городскую больницу Кривого Рога. Из приемного отделения сразу же отправили в операционные. У всех осколочные ранения. Двое были в тяжелом, третий в критическом состоянии. За жизни пациентов хирурги боролись несколько часов. Одному из раненых пришлось ампутировать ногу. Прооперированный находится сейчас в реанимации. Медики почти не дают комментариев. К пострадавшим не пускают. Как удалось выяснить, раненые – это двое контрактников, им по 22 года и 21-летний срочник. В ряды Нацгвардии парня призвали весной прошлого года. Утром солдаты готовили полигон для учений по стрельбе. Під час встановлення мішеней пролунав вибух, тому невідомо, що стало причиною цього вибуха. Вибухотехніки працюють, і за результатами їх роботи буде відомо, що саме призвело до поранення військовослужбовців. Було сформовано слідчу оперативну групу у складі співробітників військової прокуратури Криворізького гарнізону та слідчого відділу Криворізького відділення поліції. По факту произошедшего на полигоне уже начата служебная проверка. Военной прокуратурой открыто уголовное производство по статье «Неосторожное обращение с оружием». Максимальное наказание для виновных – до 10 лет тюрьмы. Елена Медалюк, подробности, телеканал Интер, Днепропетровская область. Активисту Евромайдана Ивану Бубенчику вручили новое подозрение. ГПУ обвиняет активиста в незаконном обращении с оружием, а также посягательстве на жизнь правоохранителей. Ранее его подозревали в неправомерном использовании огнестрельного оружия, а также убийстве двух милиционеров. По данным правоохранителей, активист трижды выстрелил в силовиков. В Печерском райсаде столицы сегодня хотели избрать меру пресечения Бубенчику, но прокуроры ходатайство отозвали. Причина подозрения спорная. Я, старший прокурор, вивчивши матеріали кримінального провадження, прийшла до висновку, що кваліфікація дій Бубенчика, яка була зазначена в попередній підозрі, є достатньо спірною і недостатньо обґрунтованою для того, щоб ставити питання про висунення особі таких тяжких звинувачень. Йому буде вручена нова підозра. Наразі ми оголосили в судовому засіданні, запросили. Захист погодився, Бубенчик теж погодився. Украина вошла в пятерку стран с наибольшим количеством новых дел в Европейском суде по правам человека. Об этом говорится в ежегодном отчете Комитета министров Совета Европы. В прошлом году в ЕСПЧ зарегистрировали 109 новых дел из нашей страны, при этом в 2016 их было 99. Кроме того, Украина оказалась в числе стран, которым закрыли наибольшее количество ключевых дел в прошлом году. Всего за прошлый год в ЕСПЧ зарегистрировали более 1300 разбирательств. Финляндия дала свое согласие на строительство Северного потока 2. Ранее трубопровод в обход Украины одобрила Германия. Теперь свое разрешение должны дать Дания и Швеция. Напомню, газопровод Северный поток 2 собираются проложить в акватории Балтийского моря между Россией и Германией. Ранее лидеры ряда европейских стран, а также США, выступали против строительства газовой магистрали. Минздрав продолжает зачистку ректоров медицинских университетов. Сегодня на ковер министерства вызвали главу Одесского медвуза Валерия Запорожана. Действиями чиновников возмущены не только студенты, но и нардепы. Подробности в нашем сюжете.
прощание с независимой медициной. Так свою акцию протеста назвали студенты-медики. Будущие врачи собрались у Верховной Рады. Они пытаются понять, почему Минздрав увольняет ректоров, тем самым разрушая ведущие медуниверситеты страны. Звільнення ректорів зараз за новим законом, який значно розширює автономію університетів, відбувається за поданням КТК. Це вищий колегіальний орган самоуправління університету. Називається конференція трудового колективу. Не може людина, яка навіть не була обрана на посаду, а призначена і тимчасово її виконує, приймати такі рішення щодо ректора університету. Чиновники Минздрава недавно отстранили ректора университета имени Богомольца Екатерину Амосову, а потом и вовсе уволили ее. Сегодня на ковер в Минздрав вызвали ректора одного из лучших медицинских вузов Украины. Одесский национальный университет – один из старейших в нашей стране. Его основали еще в начале прошлого века. Сейчас в нем учатся свыше 12 тысяч студентов, треть из которых – иностранцы. Профессор Валерий Запорожан руководит университетом с 1994 года. Мы сами зарабатываем деньги и не рассчитываем на бюджет. Мы отремонтировали все корпуса нашего университета. Сейчас проводим ремонт клиник, которые мы только получили. Студенты у нас все довольны. У нас очень четкая дисциплина. Изюминка вуза – передовые формы обучения, в частности, на базе собственных симуляционных центров. Вот, например, кафедра педиатрии. Технологические манекены практически полностью воссоздают детский организм. Этот симулятор, у него бьется сердце, он дышит, у него может синеть кожа, если ему плохо дышать. И оказывая правильно помощь, мы оживляем вот эту куклу, которая, в принципе, потом станет спасенной жизнью ребенка. Это якість навчання, это наши викладачі, які мають найвищу кваліфікацію. Несмотря на все достижения, к отчету ректора за предыдущий год у комиссии были претензии. 41% науково-педагогічних працівників не має вченого ступеня. За останні роки ми повернули всі клініки до університету, але ми отримали молодь, яка працює в клініках, яка стала працівниками нашого університету. Возмущены действиями чиновников Минздрава и народные депутаты. Это попытка рейдерского захвата университета, считает оппозиционер Николай Скорик. Нужно дать возможность коллективу, согласно закону, самим избрать себе ректора в срок на очередных выборах, которые состоятся в октябре этого года. Попытки отстранить ректора сейчас – это попытки со стороны Министерства здравоохранения повторить то, что делается с другими вузами в Одессе, развалить вуз, который один из лучших по своим показателям. В результате окончательного решения по отчету Валентина Запорожана сегодня не приняли, но пообещали Одесскому мединституту провести проверку. Мы будем следить за подобной деятельностью руководства Минздрава. Наталья Шумакова, Андрей Анастасов, Марина Григорян, Андрей Ярковой. Подробности телеканала «Интер». Громкий скандал вокруг очередной инициативы Минздрава. Ведомство предлагает отменить уголовную ответственность за хранение определенного количества наркотиков. Украинцам, например, могут разрешить иметь при себе до 1 грамма кокаина. Документ уже вызвал бурю негодования. Почему? Разбирался Андрей Анастасов. Центр помощи наркозависимым в Николаевской области. Реабилитацию здесь проходят парни и девушки со всей Украины. Сегодня, собравшись на кухне, молодые люди изучают проект приказа, опубликованного на сайте Минздрава. По сути, в ведомстве предлагают узаконить хранение гражданами определенного количества наркотиков. Ребята в шоке от такой инициативы. Теперь наркоманы будут употреблять просто везде. Что раньше было ограничительным сдерживающим фактором? Естественно, исключительно страх ответственности. А так как страх ответственности не будет, то, естественно, ничего не будет ограничивать. В списке с десяток психотропных веществ от топия до экстази. Так, допустимое количество кокаина предлагается увеличить с 20 миллиграммов до 1 грамма, героина с 5 до 30 миллиграммов, марихуаны с 5 граммов до 25. По объему это как 5 спичечных коробков. Минздрав в пояснительной записке к проекту приказа утверждает, это снизит обороты наркобизнеса. Ведомство ссылается на опыт западных стран, но оппоненты готовы поспорить. В наших условиях, в развитии нашей страны, мне кажется, мы не справимся с этим и погрязнем еще в большие проблемы. Мы не сможем удержать эту волну. Он реально, развяжет руки наркоманам. А
Общественники еще более категоричны в своих суждениях. Предлагаемые нововведения называют скрытой формой легализации наркотиков и говорят, за проектом указа могут стоять силы, которые в дальнейшем собираются торговать этими веществами, ведь рынок сбыта будет огромный. Конечный итог — заработать деньги, не больше. Зачем тогда надо будет выращивать у нас кукурузу, зачем надо будет пшеницу выращивать? У нас будет все засеяно марихуаной, опиумным маком. Ну, будет круто, но это же выгодней по финансам, правильно? За комментарием мы обратились в министерство, но там ответа пока не дали. В обществе, между тем, предлагаемые новшества вызвали резонанс. В Киеве активисты даже провели акцию протеста возле Минздрава. Андрей Анастасов, Игорь Миханошин, подробности, телеканал Интер, Николаевская область. Прощайте, ухабы. Масштабный ремонт дорог, который анонсировали в Кабмине, стартовал. Начали с ключевой для страны трассы Киев-Одесса. За зиму дорожное покрытие на этой магистрали пришло в плачевное состояние. На что брошены силы и средства, видел Геннадий Вивденко. Это участок трассы М-05 Киев-Одесса в районе Белой Церкви. Все выглядит как после многодневной бомбежки. Вдоль дороги выстроились два десятка ремонтных бригад с техникой. Кое-где меняют все покрытие, но в основном проводят ямочный ремонт. Звичайно, можливо, це не те, чого би хотілося, і те, що люди хотіли, щоб він був повністю капітальний. Тут наразі тільки розробляється проектна документація, щоб десь з цього і на наступний рік приступити до більш серйозного капітального ремонту чи поточного середнього. А на даний момент ми ліквідуємо аварійну ямковість. Роботи тут проходять на участки протяженністю 60 кілометрів. Начальник ремонтників сетует, фури їздять перегрузом. Уверяє, от этого трещини в покритті, потім льот і морози окончательно розрушають трасу. Наші перевізники часто нехтують дотримання там елементарних правил щодо максимально допустимої норми перегрузки. І це шкодить дорожньому покриттю. Такі роботи паралельно проходять в 5 областях по маршруту траси. Сразу після укладки покриття дорожній контроль проводить діагностику. Ми заміряли температуру, яка в асфальтобетоні, ну, в автосамоскиді була, це 140 градусів, яка відповідає нормативним вимогам. Дозволяється прошнування верхнього шару. Потім образці за 3 дні перевірять на предмет качества. Якщо воно приємлемое, автодоровцям заплатять за роботу. Ми відберемо її зразки для проведення випробувань в стаціональній лабораторії на відповідність нормативним вимогам. Висновок може зробити тільки лабораторія. Механізатор Іван уверен, качество асфальта достойне. Говорить, хорошо вкатывается. Сам буду їхати в ту сторону. До народу робимо. Капитальный ремонт этой трассы не проводился с 1980 года, с тех пор, как, в общем-то, ее и проложили. В целом на участке трассы Киев-Одесса в Киевской области работает почти 200 человек и сотни единиц самой разнообразной техники. Рабочие стараются, обещают проезд с комфортом из столицы в Одессу к концу мая. Геннадий Вивденко, Максим Чеблин. Подробности, телеканал Интер. Кадры решают все. Из-за оттока специалистов из Украины проблемы уже испытывают целые отрасли. В Закарпатье, например, некому сесть за руль рейсового автобуса. Каждый день несколько машин не выходят на маршруты. Где водители и есть ли шанс их вернуть, выясняла Марина Коваль. Этот сюжет показали в новостях одного из словацких телеканалов. Журналистка рассказывает, в стране не хватает водителей общественного транспорта. Из-за этого в городе Нитра даже отменили 60 рейсов. Чтобы возобновить движение автобусов по графику, на работу пригласили водителей из Украины. Пока их в городе семеро. 45-летний Сергей, один из них, еще проходит обучение. Пекна країна, добра праця. Ако водіч, працюю од року 2007. В основном украинские водители уезжают на работу в ближайшие Словакию и Чехию. Там зарплата в 3-4 раза выше, чем дома. Около 800 евро в месяц. Надают им даже безкоштовное житло, потому что все их водители выезжают дальше в Германию, Бельгию. В чешском городе Хеб больше 20 водителей из Украины уже работают. Пока украинские водители спасают от краха систему общественного транспорта в Европе, страдают ужгородские пассажиры. В каждом парку щодня не виїжджає 2-3 машини із-за того, що нема водія. Останній рік у нас нестача кадрів відсотків на 15%. По місту Ужгород. Коллег, которые уехали работать за границу, оставшиеся водители понимают. Говорят, зарплаты у них низкие, а загруженность очень высокая. 5-6 тысяч. Так для
для нашего життя теперішнього, конечно же, мало. Каждый день я встаю 5 годин, каждый день. О, прихожу домой в 9, біля половина 10. Бегут за границу не только водители. Массово уезжают медики, фармацевты, традиционно строители, официанты и уборщицы. Кто-то на постоянную работу, кто-то на сезонную. Загальний показник з працездатного населення з 800 тисяч – 400 відсутні. 1000 відсутніх на території Закарпаття. Якщо тут платять 5000 гривень, це дорівнює 200 доларів, да, то той же самий завод з тими ж самою роботою 15 кілометрів. Це Михайловці, це Великі Капушани, це ваша Рашнамень, це Кішварда, а платить 400-600 євро. Щоб зупинити відтік кадрів, на деяких закарпатських підприємствах понемногу стали пересматривати політику оплати труда. В основному це заводи і фабрики з іноземними інвестиціями. К примеру, на одному із підприємств в Ужгороді вже пропонують швеї зарплату 14 тисяч гривень в місяць. Марина Коваль, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Молитва за Украину на святой земле. Верующие из разных уголков нашей страны в ночь на Страстную пятницу пройдут крестным ходом в Иерусалиме, а в субботу примет святой огонь из рук Иерусалимского патриарха. О своих надеждах они рассказали нашему ближневосточному корреспонденту Григорию Бадо. Аэропорт имени Бен-Гуриона, Тель-Авив. Делегация Украинской Православной Церкви прибыла на святую землю. Среди паломников есть и те, кто больше не может молиться в храмах на своей родине. Я приехала с села Бадівка Острозького району. У нас забрали храм у 14-му році. Храм Святої Магдалини. А хто забрав? Забрали Київський патріархат. Ми будемо просити, по-перше, в селі за спокій між людьми, тому що в нас зараз такі недобрі відносини стали в селі. І щоб повернути нашу православну святиню. Ми за це, через це ми сюди приїхали, щоб помолитися Богу. І Господь нам поміг. Віруючі привезли з собою унікальну ікону – собор новомучеників української землі. Вона написана спеціально для хрестного ходу. Кроме того, по дороге скорби паломники принесут более 100 икон священномученика Владимира Богоявленского, освященные на его мощах в Киево-Печерской лавре. Вечером Великого Четверга, когда во всех православных храмах совершается чтение 12 Евангелий святых страстей Господних, сотни верующих нашей церкви, прибывших в Иерусалим, пройдут дорогой Господа с молитвой за Украину. Крестный ход выйдет из Гефсимании, место, где Господь в молитве провел последнее время перед арестом и Голгофой. Верим, что искренние молитвы людей, которые сегодня приехали в Иерусалим молиться не только за себя, но взяли на себя миссию молитвы за всю нашу многострадальную Украину, будут услышаны. Эти предпасхальные дни, пожалуй, самые напряженные в году для израильской полиции. В город прибывают десятки тысяч паломников из всех стран мира. И все они устремляются сюда, в старый город Иерусалима. Район общей площадью чуть меньше 1 квадратного километра. Ведется практически постоянно оперативная, следственная, технологическая работа. Естественно, предпринимаются все необходимые меры для того, чтобы обеспечить здесь безопасность. Предусматривается все, что касается, не дай бог, возможной террористической угрозы. Или же, естественно, два элемента, которые для нас очень важны в плане здесь всего, что здесь происходит. Это обеспечение безопасности людей, которые находятся в этом месте. Это касается и пожарной безопасности, это касается физической безопасности людей. Вражение не можно передать. Как говорят, распирает душу, хвилювання, трепет, радість. Не можна розказати своїми словами. Про що молити? Молимося за мир на Україні, за своїх рідних, за свої церкви, за те, щоб не було вже в нас захватів храмів, щоб було мир, щоб ми жили дружно, щоб любили одне другого. Ход начнется вечером из Гефсимании, войдет в львиные ворота старого города и пройдет по дороге скорби с молитвой о мире в Украине. Паломники проследуют по последнему пути Иисуса Христа, прося, чтобы Господь даровал спокойствие и взаимопонимание на украинской земле. Григорий Бадо, Евгений Каминский, подробности, Иерусалим, телеканал Интер.
Будапешт увидит перманентную революцию. Сегодня в музее Людвига открылась первая масштабная презентация современного украинского искусства. Выставка представляет несколько поколений художников с конца 80-х годов прошлого века и до сегодняшнего дня. Организаторы утверждают, эти 30 лет – эпоха мучительного поиска украинской идентичности, ухода от советской культурной модели и формирования собственной. На выставке представлены работы 37 художников и арт-групп. Кураторы уверены, высокий уровень работы, отраженная в них атмосфера трансформации Украины, станет интересным открытием для европейской публики. Выставка продлится до 24 июня. Наша головна мета – це показати українське мистецтво як феномен європейському глядачу, який дуже мало по факту знає про те, що відбувалося у нашій культурі протягом останніх десятиліть. Саме тому ми вибрали не якусь окрему групу митців, не якусь окрему покоління митців і сфокусувалися на представленні усіх наявних на сьогоднішній день і мистецьких феноменів, які, на мій погляд, заслуговують на увагу. Виставка в музейному фонді, який є одним з лідерів світового музейного діяльності, це вперше з України проходить такий масштабний проєкт. Ідея появилася півтора року назад. Ми проводимо раз в рік Зенку платформ, куди я збираю спеціалістів з Європи. Больше новостей, как всегда, на нашем сайте подробности.ua, а завтра не пропустите итоговую программу «Подробности недели» с Алексеем Лихманом. Я желаю вам хорошего вечера и до встречи!